Sogwi nirokno ani vlog kwtalo. Tabuk hinkhe ang beng thang tong ani lama kaham twi. Kheto kwchar twi waisa bai ma thangnai jat. Tabuk hinkhe bazar o thangnai tong athar bwla thangani sele pai yok ya matha thango. Satung kutung. Tabuk khe jugalwi lamokjak camera rok tani hai, mwkhang suja khe naigarle mwkhang suja se bukung sida se kolok khaio. Tabuk thangwi tongo. Cycle bai thangsinai hinkhe sal thangwi thangwi phaimani tabuk 3ta baji tong hamjak. Nok lama. Hai ma chuchu lama rok. Kherok twi khe lai rok hai ama somoi khe nang kosto mani. Pati rok ya ko no sai pai. Mai je tongmani phano no sai pai. Tabuk cycle chalogra ta. Lama ka sal kha par. Cycle chalogwi thangsinai hinkhe. Oro thangwi phunuk phusinai nirok ang tongma nana khe tongmani bagwi thangnai. Oro thangwi sisinai ta norok bo. Bazar ni phurok phaiwi oro dogano chowmein nana hin bathak nai khe ani dogan kwtal hinkhe ba nai thangsinai chai megra bahai de. Swnalai tongo. O kwtwi kothok kothok je phal tongo, bank under o, hinkhe home delivery bo khai borok. Je nangnai rok sawi naiwi bai jede thok, je chanai rok sabai jede thok bai. Thoknai ni dogan to kwtal kho, nirok bo phai cha hai bai di, je chaya kho rok. Ang khe o jaga o home delivery tong hwnmani no test wngjak video ma khaimani se. Tini twlangwi chai naigra ta abo ang home delivery khaima o. Dukan hinkhe ihor jaga bank tola drop o. Yang khe Gramin Bank Atharbwla ni. Khe bank tola o wngwi tong ha, yang digi side digi ta. Bazar ni sok phai dro, ang tama tama toi phai kha, norok no phunuk rang kisa toi phai tini. Tau bo haching mangsa pai suo. Mo khe bole egg roll kaisa toi phai mani dogan kwtal ni. Hingke bengra so, bengra so kisa toi himani kutung masa se cycle tank bising da mani. Omo hingke tok yathek, tok yathek rok sang paimo tok yathek bai tok ni kangkhung do. Omo khe tama se khama, oh athuk kwra, athuk kwra kaisa pai tei phiha. Sodo se 40 taka phomo athuk kwra to. Nirok yang bwswk ma rok bai sabai khe le. Omo khe miya sini di tabuk sano 50 taka kho je mani miya somoi phuru bo 50 taka tabuk bo 50 taka khe par hai se. Nirok hindi rok le kisa lai bai ya de miya ma thokma phuru rok ba tak bo kwrwi ni na morok thang kha hinba bunya hwnbai do khe sini khe no 50 ba 50 khe se par ha swkang khe 100, 100 ni komite komite tak 50 khe bathak pai kwchai pai han do. Mathokya ma ba. Hinkhe yang tongo chuchuni bata bithi. Bithi bai ma se bo ma tongo jao. Omo khe sapan. Bwsak bwtharwi rok thaimani sapan pho bo. Omo torok bo haino hinkhe molon wngnai. Bwsakni. Bo bithi kwchar jajao hinkhe ba bazar o hai omo bo nai twi thangwi nai jamani ta. Hinkhe ba mui rok kisa misa pai toi phai ha. Khe tak mwnang sungani ma chengja sinai ta sungani. Omo hinkhe bole tok yathek no swkang ma hangra nai. Ang tok yathek rok thokjago bwrwi phano. Bwrwi khe thokjak bai tok yathek rok, ang tok yathek rok thokjago hinkhe tei bwsana thokjago. Ang se bwsana nai mano. Khe miya porsa sungsinai, tok yathek no porsa sungsinai, bengra sungno khe khwna phai rok ma sungsinai ta. Tak ang mui sungwi gra do, mui sungphuru phunuknai nirokno somoi ma khe. Tabuk egg roll chai naigra. Dogan kwtal ni ba bahai bo waisa tang chajak do, khulokma duk ta do, Diwali ni simi ta khulokmani phu hinkhe. Ang khe waisa bwsai bo borokni dogan kwtal ni tabuk chai naigra ta. Bazar ni phaidrop ma chagra sini. Nini sal sal mai phaisa jajak khong kisa mai khong nai ang. chade muchung tongmani sabaini norok chade. Thokjak bai de omo hai rok khe. Thok hano. Norokni dogan ni, dogan rok phai tongkhe. Norokni dogan ni thok hano. Sana rwngla ha. Kothok mano, ongso thung pari ongso khoroksa. Hwnkhe rokbo paisa bai jar jaga. Ang location sai rijak swkang phuru. Aro thangwi chala di do, kothoma kothoma nukhe oro tongo. Biryani rokbo tongo, momo rokbo tongo, thuma thogo do se chajaknai rok hwnkhe. Thokjak lang swpai kha hwnkhe no. Last hwnkhe mwchaio. Ama hwnkhe chaya mung. Khwijak pho hi. Aske thokha, aske thokha. Norok thang paisa begra lo paisa se. Ang khe take daily bo ani dogan song paini hando. Ang thang rok chai ni o jaga o. Tang muisung bai gram sa bai khe. Tok yathek ta box nanai. Buko muni sor bai hapaila. Tabuk mung song tok yathek bai tok kangkhong khe twi phaimani. Hwnkhe tabuk mung soknai tei gas o soknai hi. No soro tongma maya se tongbra ho. Ithang paikha ta. Yathek sokmani hai rikhe swnao ta. Gas o sogwi gas bo halangmani se naidi. Kwsrang bo le. Norok sai kwsrang ang swkang sai rw sini. Kaisa kaisa khe soknai. Tabuk no jatra sogwi tong. Mui swnawi kwdwkma tabuk se boksa ma sio. Tabuk khe boksa dorono. Yang khe miya sungjak yogwi moso kwthang bai kwchwng kwchwng. Tei porsa khe yang tok yathek sungwi tong. Mai rok huibai sok ang tini salphano mai phaikhe sma chakho hwnkhe ba. Mai rok sok nok rok sak phaikhe ta nok rok sak phaikhe ta nok aste aste moi tongnai se de. Mui mobile ha mui rok karai khe phaiwi. Moba thok lung langmani sa se. Tok yathek mui bo. Hinkhe mai phurjak ta mai cha se ta. Ani mui thoknai hinwi sabai gra le hinkhe tei ani vlog nai tongnai rokno jotono hambai. Tini ni vlog hinkhe aswk khe pailaisinai. Bye bye.